ACFC hala'o kontra Raiklaran FC ho skor 4 a 0 iha 16 finais Liga Copa FFTL tinan 2024. Jogu 16 finál ne'e hala'o iha Estadiaun Munisipál Caicoli, Dili, sábadu iha loron 8 fulan Juñu tinan 2024. Treinadór ACFC, Francisco Araújo hateten, sira respeitu ekipa adversáriu Raiklaran FC, maske jogadór sira hanesan ekipa ida foun, mai husi munisípiu Aileu, maibé sira hatudu nafatin jogu ne'ebé mak furak tebes. ACFC fó parabéns ba ekipa Raiklaran FC, atu dehan de'it katak ekipa ACFC rasik seidauk sente seguru ultrapasa iha jogu oitavu finál mai. Atu hakat ba iha oitavu finais nian, ACFC rasik sei hasoru ekipa Mota Ain FC, no Raiklaran FC sei hasoru Mucila FC, entaun jogu hirak ne'e sei sai definitivu tebetebes, ho determina destinu kada ekipa para hakat ba iha oitavu finais. Maibé husi ekipa ACFC rasik prontu hadi'a an nafatin hodi prepara ba etapa tuirmai. Oke, di'ak, iha hatene katak, em primeiru, ha'u mós fó respeitu ba ekipa adversáriu Raiklaran, maski sira ekipa ida ne'ebé mak foun, ita haree maioria jogadór mai husi munisípiu Aileu, maibé respeitu tebes ba sira, sira maski ho jogadór ne'ebé mak foun hotu kedas, maibé sira nafatin hatudu sira-nia jogu ne'ebé mak furak hodi tahan ami ninia golu lubuk ida ne'ebé mak kuaze atu akontese. Em primeiru fó mós parabéns ba ekipa adversáriu. Iha hatene katak ami-nia grupu ne'e, ami seidauk, ekipa tolu ne'e seidauk aman hotu ba iha atu ultrapasa ba iha jogu oitavu finais mai. Entaun, ohin ami presiza duni golu barak liu haat, atu ami bele iha zona ida ne'ebé mak konfortavel, tanba ikus Mucila sei hasoru Raiklaran, no ami sei hasoru tan Mota Ain, entaun jogu ida ne'ebé mak definitivu tebetebes hodi determina destinu hodi bele hakat ba iha primeira, oitavu finais ninian. Maibé ha'u tenke hadi'a nafatin ha'u-nia ekipa tanba ohin iha falla barak iha finalizasaun, depois intensidade tun, kazu husi jogu ida ne'ebé mak para ami kuaze semana rua la iha jogu, depois ami-nia jogu langsung Copa FFTL hotu, langsung lanjut kedas ho Copa Xanana hotu, ami jeda de'it loron ida, depois ami kontinua kedas ba iha jogu FFTL ninian. Entaun, kuaze jogadór sei baruk, sei kole, ami koko halo balansu ba ami-nia ekipa. Treinadór Raiklaran FC Júlio Dias hateten, sira foin mak kompete iha Copa FFTL ida-ne'e, tanba ne'e, atu manán ka lakon ne'e hanesan esperiénsia di'ak ida, karik manán agradese, no lakon bele sai hanesan lisaun ida, para ba futuru bele hadi'a di'ak liután ekipa Raiklaran FC rasik. Hanesan ekipa Raiklaran, parabéns, hanesan ne'e, primeira vez, ya. Primeira vez, sempre sabo, lakon, tanba ida-ne'e primeira vez ba ami, atu nune'e ami bele estuda, no atu bele, iha fali ba bele, jen, kas duna. Oinsá preparasaun ba jogu sei hasoru Mucila, sei hasoru Mucila rasik? Depois ida para fora, depois mare ba, ya, Mucila. Mucila. Naran kompletu? Naran kompletu Júlio Brites. Sin. Obrigadu. Jogu ne'e komesa iha minutu 35, jogadór ho naran Patrick Kwame, husi klubu ACFC, ho númeru kamizola 19, marka uluk golu ba iha rede Raiklaran FC. Hafoin ida-ne'e, jogadór husi Raiklaran FC mós esforsu maka'as no duni tuir, maibé la konsege. To'o iha minutu 45, jogadór ho naran Salvador Carlos, husi klubu ACFC, ho númeru kamizola 55, marka tan golu ida, hodi hakat ba skor 2 a 0, no iha minutu 68, ekipa ACFC rasik marka tan golu ida husi jogadór ho naran José Rodrigues, hodi ataka ba skor 3 a 0. no liu de'it minutu balun antes jogu ne'e remata, jogadór ho naran Renzo Correa, ho númeru kamizola 29, husi ekipa Asa FC, marka tan golu ida. Ho nune'e, jogu entre ekipa Asa FC kontra ekipa Raiklaran FC termina ho skor 4 a 0. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.